Anak luh gék honér, nyaan tu. Alih anak luh gék honér cara tonyo jenengné. Beli, Beli. Nang dén malu. Beli nawang nak luh jegég. Nawang. Wih. Kéngkén nak luh né kinucap jegég? Yén uli arep. Hah? Hah? Onyoné angkih. Apa? Onyoné angkih. Saja. Bén, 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 bén. Yén uli buri. Hah? Bangkiangné nik jitné gedé. Ada. Bangkiangné nik jitné gedé. Yan muané kéngkén? Yan muané irus ka agut. Aduh. Ais. Agut tegak mua mat. Ungu. Unguné, unguné ancung. Aduh, ais. Ungu. Ini nawang nak jegég. Kenyungné. Kenyungné anis. Ais. Karena sing nawang. Oh. Kok tawang tuh? Oh. Berat. Wéh. Oh, tuh. Kéngkén? Yén aget nyak bakatné cunguhné mancung, tegak muané irus ka jagut. Cunguh mancung. Jegég saja. Kalau kéné dilacur lantas, kéngkén? Bungutné mancung miratu. Sing ya cara caratan somah. Wéh. Dia saja bungutné mancung sing kéto. Oh. Yén aja nang kija tu silih caratné pok sing kéto. Beli, Beli. Kéné san beneh. Kéngkén nang tiang men ngenyakang munyi, mara di raos beliné, tur ia mabukti. Nah jani, yén mula kéto, alih nak luh to, mai aba, yén sajan jegég. Nah, sing tiang terus makena-kena to. Oh, misadia ngong, kéwala utung ngenung antos mangké ngong alih. Nah, pertama. Yéh. Wow! Ngudiang to? Putu Gunung. Béh, kéngkén Beli, kéngkén? Ada bayun Putu tekén sepéda jengki. Wéh, yén juang pét ada, dija ka jemak? Nah, da Putu sumandang saya. Hah? Di toko. Di toko Don Mako, Amah. Sepan. Béh. Mako nguda leglek kenci. Nyak. Sajan apa hubungan sepéda jengki ajak nak luh jegég ngonér? Kadé cang mako upa pragat. Mako nguda. Eh, kena ya sing kéné. Yén sajan ada nak luh jegég, man sepéda jengki sing ada gandéng, anggon ngandéng, aba melali. Oh, yén kéto keneh ya. Man? Ya nak biasa pramada sing inget tekén sesenggakan alit lingsir. Engkén? Payuk prungpung misi berem kéto ya nak ngorahang. Béh, iya adané. Agem. Jelék goban ya né. Pepineh ya melah isi atin ya né, tawang sing. Eh, nawang kén. Udah sing nawang. Ci nawang payuk prungpung misi tan siap. I Ratu. Kam kén. Soleh kén aja. Sing taén nyak kalah, apa artin payuk prungpung misi tan siap? Payuk prungpung misi tan siap. Ada payuk prungpung, situ. Kemo siapé srét, prét, kita meju. Eh. Sing tan siap. Putu Gunung. Keneh beli sing ya kéto. Nyén nawang awak Putu tumbén mai. Hah? Ada lantasan pernah misanan ya. Hah? Pernah minonan ya, jegég-jegég dini di Banjar Dangin Jalan Guang. Eh. Yén juang pét ada man kéngkén beli? Ada nang man Sumiati jegég beli kita kata. Eh. Agem kén, kemplangit dasné. Eh, kéngkén? Kemudian itu. Jani pamekas sambil ngantos ngiya. Itungan Putu. Manyus malu dik lan. Ih, sajan ongkeb sa. Kodak pan ngantiang nak sing karuan. Sajan sedeng saja Ida Sang Hyang Surya. Manyus. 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 Oh. Bah, luung sing, oh. Kija man? Mani, mani. Ih, Ratu. Mén, mén, mén. Busan manyus sing mani. Niki dados déréng kantos kenyel sampun buntut titiang, Gusti. Saja, Paman. Ketah anaké maosang, sing taén liwatan dikirang awai suba prasida teked di toya bungkah. Inggih. Ratu Déwagung. Man kéngkén, Paman? Cokor I Déwa sampun nénten ring sajeroning pasraman toya bungkah, Ratu Déwagung. Yén saja gelah suba teked di pasraman toya bungkah, men kéngkén pasraman toya bungkah ento, Paman? Inarang cingak ring ajeng. Punika taman toya bungkah. Patut sampun kaloktah ring jagaté, indik kaluihan tetamanan toya bungkah, Ratu Déwagung. Toyanipun kalintang ning, Saja, Gusti. Kaiter antuk i sekar sané nedeng kembang. Inarang suryanin, Ratu Déwagung. Sapunapi girang i sad pada pasang ngrumrum sari, Ratu Déwagung. Beneh pesan. Duh. Inggih, titiang. Nang tegarang dinguang buat kakricikan yéhé. Yén rasang beneh, rasa-rasa nglangunin keneh rasana, Luh. Inggih dados sayuwakti, kalintang ngagaokin pisan yaning kamanah antuk titiang, Gusti. Saja, Bibi. Rasanga gelah ngantenang parinikan tetaman nénénan. Eh, Bibi. Sapunapi? Nang melah ningalin. Dok, yé telaga dadi ning pesan pangenahané, Bibi. Dadi dot yén kayun gelah lakar masiram dini. Men kéngkén mirib yén kakeneh ban Bibi? Pacang masiram? Bener. Dados taler yaning sapunika. Oh, dadi. Ratu Agung. Nah, Paman. Tiang. Yén kakeneh té ban gelah. Paman suba kenyel. Gelah masih nak suba lesu pesan. Né jani legang, antiang gelah ditu jebos pesan. Gelah lakar masiram dini. Ratu Déwagung. Yén sampun pamutus pikayun Cokor I Déwa pacang masucian, durusang. Sakéwanten atur titiang ring linggih Cokor I Déwa. Apa buin, Paman? Santukan genah puniki kalintang manurgama, Ratu Déwagung. Sampunang lipia ring angga. Napi sané kaucap Tri Kaya Parisuda punika patut gelarang ring sajeroning pamargi, Ratu Déwagung. Beneh pesan, Paman, suksma nyén gelah. Né pamekas, Luh. Inggih, sapunapi titiang? Sing saget nyén ada panca baya pakéweh Luh mapan rwa bhinéda sing dadi palasang di guminé. Sanget pangidih bena, énggalan nyén wangsitin kaukin nyén bena, bena ditu lakar masayuban di batan nyan kayuné. Inggih, sakéwanten sampunang besdoh Palungguh Gusti pacang ngamong Ida Déwagung Istri. Duaning titiang madéwék Luh, Gusti, yaning pét pradé wénten baya sané nibénin sikian titiang ngiring Ida Déwagung Istri, sapunapiang titiang? Nah, pada-pada sayaga, da kurang pariatna. Inggih, inggih, durusang. Nah, bena lakar ngantiang nyén di batan nyan kayuné. Kemu lautang. Ratu Agung. Sakémaon, dados ajerih pisan manah titiang, Ratu Déwagung. Dadi kéto. Risantukan nénten ja uningin, sang sapasira sané nuénang tetamanan puniki, Ratu Déwagung. Bibi. Titiang. Sing sandang yén Bibi lakar sumendia. Yadiastun ja sing tawang, nyén ané ngelah tetaman nénénan. Yéning suba iraga lakar beneh-beneh manjus dogén, sing ada nak ngudiang sing, Bibi. Durung. Bani udah. Inggih, bani. Sapunika. Bani, ngiring. Ngalih-ngalih. Inggih. Jalan, Bibi. Luh Monték. Ratu Agung, dados uning ngadan titiangé, sira menawi punika. Sing tawang gelah. Nih, titiang tan purun, titiang pacang mulih. Bibi. Sing adi manjus ditu. Nggih. Oh, tan yukti tan dados kocap masiram mriki. Bibi. Né pancorang henget misi honyong. Ih, ih, Ratu Agung, dados olih pisan. Tembé mangkin titiang miragi kocap pancoran niki madaging nyonyo, Ratu Agung. Bibi. Ya. Miribang gelah Bibi bongol né. Dija perah di pancoran ené misi nyonyo, sing beneh kéto. Nggih. Yéning gelah ningehang, dini koné di pancoran ené ada tonya, Bibi. Wénten tonya? Beneh. Ih, titiang tan purun. Luh Monték. Yén Luh Monték manjus, nyep ada bé kulit embrong. Malih soleh pisan, Ratu Agung. Yaning purun kocap Palungguh Cokor Déwa pacang masiram mriki, malih bos wénten bé julit gemrong kocap, Ratu Agung. Bibi. Sing sandang yén pamunyin anaké né bakat gugu, nyén nyén nawang. Be tawang iraga luh-luh jag dua mai, petakut-petakut to, sing ada sing Bli Julit Gembrong. Oh, ten wénten. Sing ada. Nak kénang Ratu Agung senang becik pisan. Depang gelah nakonin, sedeng melaha ada anak ini. Ratu, anak Agung Gék. Dados masih. Inggih, titiang jero. Pacang lunga dija Palungguh Cokor I Déwa? Inggih. Mangda jero uning, tiang gumanti jagi ngruruh pasraman Toya Bungkah. Menawi jerone uning jero, ring dija genah pasraman Toya Bungkahe punika? Ratu Agung Gék. Mamargi kaler angin. Inggih ampun. Inggih. Yening sapunika suksma pisan tiang jero. Bibi, ya. Kajek angin kone laku. Sinah suba lakar tepuk pasraman Toya Bungkahe. Mangda digelis. Tepuk perkanten lah. Iring nami. Mamargi, mamargi, Ratu, titiang ngiring saking doh. Oh, inggih, ipun napa malih pacang ngiring. Ngiring. Bli. Aduh. Aéng makelo san, Bang. Duh, duh. Kéngkén. Jeg lén asan yéh dini, jeg cara és nyangné. Tuh, yéh di gunung, kelebutan lantas amat itu. Beli kangguang, beli ditu di batan tiangé kajek angin né manyus busan. Beli gangsar ja lakon ya. Wo, wo, wo. Wih, wo. Wéh, apa ya daar itu? Apa dasar? Nangka. Nangka? Ao. Cén, di dedek né? Bot lah. Iya. Iya. Sing inget kén timpal adi pada nyama. Nangka cenik. Misi ada duang batu. Nangka cenik apa dasak cara cai, eh? Nangka tingkih dan. Nangka cenik piwawalan ada anu. Oh, bot dasak. Nang da unduk nangka tu kerat ngepang sanget. Apa, Man? Maka dibeli kala sura. Nggih, Ratu. Mara beli inget sing putu ngentanin sak inget ban apa? Jih. Amat makelor mah to. Béh. Yén muné mat né, ya mokat. Ya sing pelih ban beli sing tu. Ah. Kadung ya mulih tas pulas. Ya. Kudu dini tas ngantos nak pacang ke koner. Berarti kes kaon. Lan nonton mulih, Lan. Mulih. Mulih. Tuh, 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 Sar. Mudiang mulih bena barang-barang, yén bena mulih barang-barang sing lantas pocol. Men kena beli kéngkén. Putu ngaba panah, dini di alas. Ada céléng alasan kut lah. Oh, gitu. Beli dot san kan pati orop céléng kok. Ah, nah, sejawaning to céléng alasané sing nak ngusak-asik, soroh abian-abianan. Nah, main nami, biji ada céléng alasané. Lisik-lisik kan nih. Nah, nih, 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 tuh, tampak injak kan, nih, nih, nih. Oyong, oyong, oyong. Atip, siap, siap. Intip, nah, siap. Es, es. Nyak ngecik kelesak, kelesak. Yang intip. Es. Kalau titis yang nah, melangnya tuh. Pasti kena. Apikin. Apikin. Ada pang kena. Aduh, Déwa Ratu. Ayo, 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 ayo. Angkat, angkat, angkat. Ais, ais. Diam itu. Aduh. Putu, pucuang, putu. Aduh, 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 aduh. Kéngkén tu. Lengah nih. Kéngkén, aduh, aduh. Ini Ratu Sar, nengeng-nengeng, peningalé putu. Kan tu. Bes sekala timpalé nyangklak, sing dadi ban makiba, nu sesar mai. Kudiang tu, tu. Tadi nengeng-nengeng, peningalé, kudiang. Kudiang. Ini Ratu, babiing muang. Kudiang. Palua. Apa, apa palua? Anu, Sar, Sar. Oh. Bisa belah batun daciné, Sar. Duh, belog to, eh. Belog. Yén monto suba bang selah. Udiang. Jering, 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 jering. Aduh. Wah, kemudian singok. Yén kéto, yén kéto, sing kéto. Kéngkén. Srét, plak, blekar nak kéné. Oh, blekar. Srét, plak, sira, sira, sira. Sira, sira, aduh. Eh, Ratu. Wéh, Sar. Banyak. Juari yang tiang jeg magerus. Ayo, yén, timpal di mana? Yén cang kéto, kéto aja. Besingé kenal ibi puané. Mara monto kan ya runtag bag biing muané. Tuneng dingehang to. Engkén. Nawang. Juariné. Eh, aduh, Sar. Oh. Cara gerungan helikopter, munyin ulun atiné daduk, daduk, daduk. Oh, kuluk-kulukan to. Saja, oi. Yo, sangat. Sing, cang tenang. Anak muda biasa menghadapi soal begitu. Oh. Nang Cina. Aduh. Adi kerasan. Keras engkén mo. Ramé san munyiné, Not. Engkén. Nguet nyot, nguet nyot. Apa tuh? Lemo sengah. Apa tuh nguet nyot? Sing tawang ci, cacing cang mampas nangko. Nguet nyot, nguet nyot. Wih. Nawang la ati diajeng nak istri ngraosang cacingan. Matakon nak mo. Takon. Moci matakon. Ya, takon. Awak gangsarang. Apikin naé. Apikin. Aduh, apikin. Adéng-adéng. Wih. Apa to? To kéto. Cara ngulahang siap ngono. Hoi. To kéto. Nyak ya pangus. Orin beli. Pang makenyung manis. Wih. Yén ngraos ajak nak luh, kenyungé apang kenyungé manis. Raosé dabdab alon, alisé makejit. Wih, liu ajané. Sing bisa makenyung manis. Ada, ada contoh. Diwasin. Nak, gara banyak pertiwi mo. Oh, ngantek. Lu. Nyangkat to, tuh. Heeh. Wéh. Kenyung manis sing adané yén kéto. Apa adané to? To kenyung bekecot adané to angki. Mau naik, mau naik. Apikin, apikin. Ai, mau bakti. Ai. Nah, sena tari né. Apa? Nah, makelejang, makelejing. Ai. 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 Wéh, kan sing ada ngraos nang buku, ah. Sing bisa. Ya, makelejang-makelejing kéto, kan. Nah, mau ci ngraos. Halo, Nona Manis. Alah. Nona manis, kau mau ke mana? Mau bulu-bulu. Wéh. Apa tuh? Nona manis, kau berdua saja. Ya. Non, tolong dong jawaban. Sedikit tapi menyenangkan. Gendeng nak lagu. Ya bisa duren-duren nih. Engkau berjanji hanya aku yang kau nanti. Waktu ku pergi, kau suntingkan bunga melati. Kanti mailutan. Sedih hatiku karena si jantung ati. Wo, wo. Si jantung ati. Wo, wo. Si jantung ati. Mimih 200. Wéh, tembok tuh. Akan pada malu tembok. Aduh. Nenek, bangun, bangun. Nenek, bangun, bangun. Aduh. tiang. Tau-tau jak blekur nak, aduh, sing nawang lek ati. Beli, takon beli. Nah, beli matakon. Jero, jero anak istri sareng kalih. Purun ngriinan titiang matur pitakén ring ragané. Saking napi pesengané? Aduh. Kudiang. Nyedotné saking napi pesengané. Saking napi perkarané kéné laki. Bebeki sanci, gigis sing nguguk kanti makeledan sigen jit bana. Eh, né mara sajan gedé-gedé ngonyang boréh, sing ada cager nang ukud. Nagdug bayuné tu. Nah, mau nak tu, nak mau tu. Mau nak tu matakon. Nah, oyong naé. Wah, tok sogok gigis nyeruyung. Oh, biasa. Wah, tok sogok gigis nyeruyung. Apa ya, Pak? Sogok gigis nyerenang. Layan ya. Nah, oyong. Apa lah? Waktuku pergi kau suntingkan bunga melati. Kanti mailutan. Sedih hatiku karena si jantung ati. Wo, wo. Si jantung ati. Wo, wo. Si jantung ati. Mimih suara tu. Wéh, tembok tu. Akan pada malu tembok. Aduh. Aduh. Kadén saja niwang, tau-tau jak blekur nak, aduh, sing nawang lek ati. Beli, takon beli. Nah, beli matakon. Jero, jero anak istri sareng kalih. Purun ngriinan titiang matur pitakén ring ragané. Saking napi pesengané? Aduh. Kudiang tu. Aduh. Nyedotné saking napi pesengané. Saking napi perkarané kéné laki. Bebeki sanci, gigis sing nguguk kanti makeledan sigen jit bana. Eh, né mara sajan gedé-gedé ngonyang boréh, sing ada cager nang ukud. Nagdug bayuné tu. Nah, mau nak tu, nak mau tu. Mau nak tu matakon. Nah, oyong naé. Wah, tok sogok gigis nyeruyung. Oh, biasa. Wah, tok sogok gigis nyeruyung. Apa ya, Pak? Sogok gigis nyerenang. Layan ya. Nah, oyong. Apa lat no tu? Apa saling sogok? Apa, apa? Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh. Sar. Woi. Luung Sar. Sekali jumpa, jedur. Nah. Oh. Sogok, ya, sing kan sogok-sogok, sing mapalu jak né cenik. Beli tu. Aduh, sing sogok gigis mapalu, mablekur kan dia daya. Ayo. Siap, nah, eh. Siap, nah, siap. Tuh, tuh, tuh. Pada suka. Eh, buyung ke bunguté, buyung. Kadén cang ampas nangkong limat kokolongan sih. Ai nggih. Pidaging nawegang jero anak istri sareng kalih. Pinih riin titiang nglungsur geng rena sinampura. Nggih. Apa ya kedék? Apa ya kedék? Kanggo lengah buah. Dong. Nyén kelidén celana. Nggih. Wah. Pidan tiang man nyambat kéto. Busan dingeh tiang. Kéngkén. Saya ngape met putu. Pinih riin titiang lungsur celana. Nggih. Apa ya dingeh to? Wéh, Sar. Yén ba karuan kupingé sing pati ningeh, yén masan nak ngraos, paakin nah pang selo dingeh. Monto ngapikin nyamané matur, pinih riin titiang lungsur geng rena sinampura, apa celana ka dingehang? Pinih riin titiang lungsur celana botong ke pura, Ih. Nyak ya pangus ya kudu macelana ka pura. Nawang. Makamen no. Tiang orang ngedot ngidih celana. Jatin mé iya. Ada. Dot ngidih celana to. Angono panyaru, ya ba sing celana mirip. Biasa sing macelana. Biasa, san sing celana. Nek lanang ayo. Nek lanang ayo. Terus to kan anggota. Celana sudah mau umah sing krek ya. Dua mau celana. Ora edeng celanane jeg makebius, siu satak bone nem mangsit. Inggih. Amitang lugra matur sisip, Dona Istri. Panglungsur titiang, sampunang banget mengah duka, ampurayang. Sane mangkin yukti meled titiang mangda uning ring ragane. Saking napi titiang nunasang antuk linggihe pamekas sira mungguing pesengane Dona Istri. Abeh, Sar. Saling sogok. Aduh, malu ah. Malu ah. Ogah ah. Cabut ah. Mangda jerone uning. Tiang Kuntarawati. Punika adan tiang. Putran Sang Nata Ratu saking jagat Madyapura. Oh, Ratu saking Madyapura. Weh, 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 Sar. Ngudiang ditu nyorjor? Cang enca. Weh. Sing nyidang nanggehang bin kejap. Ati, ya. Pongah, ngomong san. Karo ya. Karo dingeh cang. Tiang Dyah Kuntarawati, panekaran tiang ditu di Amara Madya. Amara Madya. Madyapura. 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 Inguh barang ati, po. Oh. Kemudian ditu nyercer. Anyang-anyang, Kang. Ih, Ratu. Anyang-anyang, Kang. Nah, tetuki wiwih. Negak, negak, negak. Udah ngusi, negak, negak, negak. Negak. Negak, negak. Nah, negak. Negak. Inggih, Jero. Dados kadi tanra titiang. Melah titiang mangda uning. Jerone sapasira? Amitang lugra matur sisip, Ratu Agung Istri. Titiang puniki gumanti kaulan Cokor Dewa saking Toya Bungkah. Inggih. Saking Toya Bungkah. Inggih, inggih. Patut. Man, adan jerone sira? Wastan titiang boya wenten sios Putu Gunung, Ratu. I Putu Gunung wastanipun. Ipun mawasta I Putu Gunung. Mamisan ngajak I Made Bukit. Wah. Boya wenten sapunika, Ratu Agung Istri. Tuh, Dwagung Istri, nawegang titiang. Pesengan Cokor Dewa sampun titiang uning, wastan parekan dué taler Cokor Dewa uning. Sané nyarengin anggan Cokor Dewa, ibun Cokor Dewa. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Ibun. Nyén to? Hah? Nyén to? Kakak kandung. Béh. Pidan ci nawang. Nawang. Sira to? Pang tawang. Né mula tuah panyeroan gelah. Ih, panyeroan dué. Bagong Istri. Kangkat yéning titiang kenal ring ipun. Yéning mula kodang, tunggu sing dadi. Oh, suba kalugra mau nak mau. Mau nak apa nak mau? Halo. Naleng yuk. Naleng yuk. Naleng yuk. Mau kenalan apa begitu? Yang nyeroton gitu. Padahal Halus nah, adéng-adéngan. Kéngkén, kéngkén, mah. Bangkiang. liman ci magebek, kemo liman cang gratis lepit ci. Sing nyak kontak, sing nyak kontak. Apa lima kabel kaden ci liman cange? Daya ci ya. Ora, terus, terus, terus. Aes, aes, bi konyo, bi batis apa? Aes. Eh, Sar, Sar, Sar. Nyen adan yo? Hah? Nyen adan yo? Adane? Oh. Ying, Sar. Ying. Men genjrat, magenjrit, men. Cek magimah sing nakonang adan. Lo. Ya. Engsap, angon nakonang adan lo. Nyen adan lo, he lo? Adan tiange? Oh. Ah, masa sing tawang? Pang berak sing lo. Sajan. Sajan lo. Dot tawang. Dot san. Tiang madan Ni Luh Maongkeg. Hah? Oh, ya madan Ni Luh Maongkeg. Luh Maongkeg? Nggih. Ih, Ratu. Tu. Ya. Tadi mas, masae ajak adan yo, nah. Kengken. Yo Luh Maongkeg. Man? Yo I Maongkreg. Ah. Tuh, sing ada dugas cenik tuh. Lo gugu lo. Oh, sing saja. Sing, adan beli pang lo nawang. Man nyen? Gangsar Regedut. Gangsar Regedut, kereng mecedut. Man yening beli, nyen adan beli? Adan beline. Hah? Ah, singkat, mudah diingat lo. Man nyen? Gingsir. Oh, gingsir. Eh, anak-anak negak. Nah, sesanane ingetang. Oh, lah negak, Sar. Daging mamitang lugra, matur sisip Ratu Dwagung Istri. Puren prasangga titiang matur nunasang ring linggih Cokor I Dewa. Napi mawinan dados kadi pranagata Cokor I Dewa rauh mriki ring telenging wana. Inarang nikain titiang, mangda titiang tatas sauninga, Ratu Dwagung Istri. Dadi jelek nyen rasayang gelah. Rene putu ditu matedong. Gelah dini majujuk. Ne jani, pangidih gelah. Putu, bangun malu, Putu. Hei. Ayo. Oh, tuh. Sir, Sir. Ah. Gelah ditu matedoh. Ya, putu ditu matedoh. Gelah dini majujuk. Gelah dini majujuk. Sing luung asane keto, Tu. Bangun nake, Tu. Yen sing bangun, nyak sing luung asane, Tu. Aduh. Bangunen, Tu, bangunen. Apa kalau orang tu kena? Bangun. Bangun nak bena. Mamet lugra. Titiang nenten purun, Ratu Dwagung Istri. Mangda sampunang kinucap prasangga tiwal ring sesana. Durus mawecana, bengayang titiang iriki, Ratu. Sing dadi nyen kimud. Nak gelah suba ngalugra, sing kengken sing, Putu. Oh. Bangun malu, Putu. Tuh, nguda Putu lek, nak suba icen gelah. Bangun, Tu. Bang gelah. Jujuk kang batu, majujuk batu. Kang wang gelah majujuk. Sing majujuk matur gitu. Oh, matur majujuk kang wang. Pamit Ratu nawegang titiang tan purun. Ya, uli alus nyen gelang oren Yai Putu Gunung sing nyak bangun. Mirip bibi sida mangunang ya, nang tegarang. Tulungin gelah bangunang mu bibimu. Pamit, titiang bisa ten mangunang, ah. Nggih, pelajahin bibi. Sing biasa. Juari titiang. Juari, purun, juari. Pakai maon jangka. Titiang mangunang. Bocah kenoang. Agat sing matan ci celaka. Ini becik lunga Cokor Dewa, Bang Belang, inggih. Nah, dumadak ne jani, sida ya Putu Gunung bangun, lah lakar mangunang. Bangun, Tu, bangun, Tu. Bangun, Tu. Bangun, Bibi. Inggih, durusang. Ngudiang to? Kengken to, kengken, kengken. Jelas bener ya, jelas bener jadwalnya, oh, jelas bener. Oh, Putu mau ke laut. Gangsar magelut. Beli sing men magelut. Orahang nah sina. Orahang nah suba nah. Nyén orahang to? Beli Kala Sura, orahang nah sina. Do, do, do. Do orahang. Do. Menyen apa to? Wah. Eh, Engkén? Beli to mageluran. Pidan? Iya, mara. Mara to? Hau. Oh. Udah, bon. Dadi penonton. Apa to kejepan? Aja deh. Eh, eh, mabading, mabading, anu, nak kapalné mabading, eh, tinggi. Yé. Ya, adi soléh. Jelema sengat. Yé. Bang. Mesai san topéng cara goban ya, Puk. Eh, yo nak kéto nénénan. Ngawag-ngawag segala nénénan. Ngawag, ah. Aksama. Pelih pajalan gelané busan to. Nénten sapunika, titiang nglungsur pangampura dados titiang purun kadi wau, aksamang Ratu Agung Istri. Gelané pelih sing seputu pelih. Napi minab wénten kadi mangkin awanan rauh mriki ring tengahing wana sinareng mawecana Ratu Agung Istri. Kéné Putu, cepetekan gelah mai. Nak mula nyenané ada lakar saratang gelah. Kéwala pang Putu nawang masih. Adané té buka jani. Inggih. Majalaran bani tiang. Di pangitian gelah kacunduk ajak Putu. Inggih. Tur maning ditu suba di pangitian. Ada semayan Putu marep kapining gelah Putu. Kok titiang polih matur ring Cokor Déwa? Sapunapi atur titiang? Kéné Putu. Semayan Putu. Wén pidan ja gelah nemu pakéweh. Kala ditu, Putu misadia ngaturang ayah. Matetulung marep kapining gelah, kéto semayan Putuné. Kawiaktianipun, né mangkin yukti manggih pakobet. Saja Putu, pakéweh dadi tepukin gelah. Né ngawinang sungkawa sapunapi? Kéné. Gelah, gelah nukang surat panglamar, uli di Linggamaya. Mangkin panglamar pacang kanggén rabi. Bener. Ih, kan becik nggih. Ih, becik-becik kéngkén to, Putu. Cokor Déwa putran Sang Nateng Rat maraga Istri Listuayu. Sané nglamar, kal pacang ngambil Ida Sang Wasa-wasi Jagat. Tan makadén pisan. Yén kasan titiang matur inargamayang titiang, surya selepa polih tekep pepenara. Makadén pisan nyelekep. Nggih. Yén, yén cara Putu luung, kéwala yén cara gelah sing. Dados sapunika? Pang Putu nawang nah. Ucang enuang. Agat sing matan ci celek. Bangun, Mara Putu. Ini becik lunga Cokor Déwa. Pang gelah. Inggih. Nah, dumadakné jani, sida ya I Putu Gunung bangun, lah lakar mangunan. Bangun to, bangun to. Bangun to. Jani, Bibi, inggih durusang. Tiang to. Iya, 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 iya. Jelap no ya, jelap no jadwalné ya, jelap no. Oh, Putu magelut. Gangsar magelut. Beli sing men magelut. Orahang nah sina. Orahang nah suba nah. Nyén orahang to? Beli Kala Sura, orahang nah sina. Do, do, do. Do orahang. Do. Menyen apa to? Wah. Adi saja. Eh, Engkén? Beli to mageluran. Pidan? Iya, mara. Mara to? Hau. Oh. Udah, bon. Dadi penonton. Apa to kejebak? Aja deh. Eh, mau bading, mau bading, anuné kapalné mau bading. Yé, adi soléh. Jelema sengap. Yé. Bang. Mesai san topéng cara goban ya, Puk. Eh, yo nak kéto né, Neneng. Ngawag-ngawag saja né, Neneng. Ngawagang. Aksama. Pelih pajalan gelané busan to. Nénten sapunika, titiang nglungsur pangampura dados titiang purun kadi wau aksamang Ratu Déwa Agung Istri. Gelahné pelih sing ja kuda pelih. Napi minab wénten kadi mangkin awanan rauh mriki ring tengahing wana, inarang mawecana Ratu Déwa Agung Istri. Kéné Putu, sapetekan gelah mai, nak mula nyen ané ada lakar saratang gelah. Kéwala, pang Putu nawang masih, adané té buka jani. Inggih. Majalaran benipian, di pengipian gelah kacunduk ajak Putu. Inggih. Tur maning, ditu suba di pengipian, ada semayan Putu marep kapining gelah Putu. Kok titiang polih matur ring Cokor Déwa? Sapunapi atur titiang? Kéné Putu. Semayan Putu. Buin pidan ja gelah nemu pakéweh. Kala ditu, Putu misadia ngaturang ayah. Matetulung marep kapining gelah. Kéto nyen semayan Putuné. Kawiaktianipun, né mangkin yukti manggih pakobet. Saja Putu. Pakéweh dadi tepukin gelah. Né ngawinang sungkawa sapunapi? Kéné. Gelah nekang surat panglamar uli di Linggamaya. Mangkin panglamar pacang kanggén rabi. Bener. Ih, kan becik nggih. Ih, becik-becik kéngkén to, Putu. Cokor Déwa putran Sang Naténg Rat maraga Istri Listuayu. Sané nglamar, saha pacang ngambil Ida Sang Wasa-wasi jagat. Tan makadin pisan. Yén kasan titiang matur inargamayang titiang, tulia selepa polih tekep punika. Aduh, makadin pisan. Nyelekep. Nggih. Ya kan? Yén cara Putu luung. Kéwala yén cara gelah sing. Dados sapunika? Pang Putu nawang nah. Ratu Lingamayané to, pamekas té Mayapati. To mula tuah musuh kapituin gelah. Ané ngawinang jagat blen gelah ditu di Kerta Buana uug. Iya. Buina Putu. Nak mula nyen sing ada nyet gelah lakar marabi kemu. Né jani tulungin gelah. Yén sing gelah nyak marabi kemu, panjak gelah. Kéto masih gumin gelah kauugang. Né jani kudiang gelah man Putu. Beli, beli, beli. Tegang sabing sing malu. Ratu Linggamaya koné nglamar. Ya, sing agung itu. Né ngawinang i bapa macangkling i déwék. Oh, sampai mati. Wih, tulung tu. Tulung itu matur tu énggal-énggal tu. Yén yukti sapunika, sampunang sumdia malih ring manah titiang. Titiang misadia pacang ngatur ngayah mapitulung ring Cokor Déwa, dumadak dumadik suéca Ida Sang Hyang Bang, sida titiang pacang ngledangin arsan Cokor Déwa. Sajan Putu. Titiang sairing, yadiastun larapan puniki pacang masan titiang padem pinaka bakti ring Cokor Déwa. Nyadia titiang, Ratu. Apa kadén gajitan kayun gelah? René Putu suba sumangup nulungin anak Putu gelah. Ratu Dwagung, duaning sampun sumangup parekan duéné pacang ngaturang ayah, pamekas sané mangkin, mangda nénten sué Palungguh Cokor Déwa kajantos antuk pangabih duéné, iring rereh dumun dané, samalih nglanturang pamargi pacang budal, Ratu Dwagung. Jani gelah lakar mawali. Inggih. Punapi? Saja nyen buka atur panyeroan gelah. René gelah kajantos kapining pangabih gelah ditu. Inggih. Legang, gelah sing ja lakar makelo sing dini Putu. Nek, mangkin lakar mawali ka Majapura. Mantuk ngapuriang. Bener. Jaga budal mangkin tu. Ih, Ratu dados gegéson. Mangkin jaga budal. Jani. Mangkin. Jani. Mangkin, Jo. Nggih. Nggih. Nak nawegang. Ada atur, Bin. Matur nak pada kledak-kledak kéto. Titiang dados kadi ajerih ring manah, Ratu Déwagung Istri. Apa mawinan kéto, Putu? Réning iriki ring telenging wana, ten keni antuk penangkan bayané, makuéh beburonan galak-galak. Duaning kadi punika, menawi ta kalugra titiang ayat ngiring Cokor Déwa. Rauh ing sengker toya bungkah, lamakané sida rahajeng swasta pamargin Cokor Déwa. Sira ja uning wénten sané nyandak, Ratu. Ada atur Putu buka kéto. Inggih. Jalan. Lan, Bli, lan, Bli, ngiring, Bli. Lan. Lan, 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 sar, lan, ngiring. Sar. Wow. Sar, iwasin, Sar. Wéh, kén. Ngalap pakel umah pan ribut. Nyén? Suba kadung ngéncél sing nyidang ngabut. Ih, Ratu, bleker. Ih, bleker, Putu, bleker, Putu. Bli, da nak biasa kéto nak neneng. Sing kegiat ida, nang matengkém yan mawangsit kéngkéna, jak nyelag kéto, nyén nak sing makesiab. Biasa ugané kéto gunan jak neneng. Bli nak terus kéto gén. Nyén nak sing makesiab, kanti peno ida makéto. Bah. Bli, ini orang Bli. Ih. Déwa Ratu. Masih ya tua. Puniki boya wénten sios belin titiang. Oh. Sampunang ajerih. I belin, i belin. Oh, belin titiang. Eh, Beli Putu, da jail nah. Jail. Ngorang mabeli manyama, dadi soléh pesan. Men kéngkén? Duh, yéning Beli Putu bagus. Duh, nyaman putuné dadi kéto jelék. Ih, Ratu. Nyek ngedan san orang jelék. Nah, nah, uluh nas jani. Nah, yo, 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 yo. Biar jenang ngongé lék. Ati ngong selembut salju. Nah. Ati ngong selembut salju. Élo. Ngorang salju. Saja buka pamunyin luké. Ya Beli Kala Sura jelék. Yén Putu Gunung bagus. Yén nyuh ijeng kadén lo makejang patuh nyén. Oh, melénan. Melénan. Men kéngkén prada? Ada lengisan, ada puyung, ada mulu. Ada seroksokan cara gangsar, eh. Ada pong-pong cara yo matané gedé-gedé ada gitu. Boy, boy, boy. Cacat ngajak nyamuk. Dadi gitu. Dadi gelah nawang, nyén ada nyaman putun to? Puniki belin titiang mawasta ipun I Kala Sura, Ratu. Oh, Kala Sura. Inggih, tiang, Ratu. Nah, gitu. Eh, Bibi. Tur, nah. Ya, yén sing pelih té ban gelah narka, kadén I Kala Sura mara nuju no. Nggih, pateh munyinipun. Awagang titiang Atu yukti titiang ngugul Palungguh Cokor I Déwa. Aduh. Aduh. Kijang mi beling raos. Yo. Diastu ya manggoba raksasa, jelék gobannyané. Sakéwala bisa masih matilesang déwék. Uli joh kang wang matur, apang sing ja teked si Dwagung Istri bon kahyané bengu. Tuh sama. Beli Kala Sura. Nawegang titiang Atu. Abeh. Tuh ya nak. Anu. Yén sing pelih ban gelah, mirib beli ané nujuin busan. Inggih patut, Atu Agung Gék. Abeh. Ngorang patut hanut. Suksma nyén gelah. Sangkaning subaten beli, matur malap kapining gelah. Sida nyén gelah kacunduk ngajak Ni Putu, Putu Gunung. Kéwala né jani legang, gelah sing makelo dini, lakar mawali ka Madipura. Jaga ka puri. Bener. Inggih, Margi. Durusang, mugi-mugi rahajeng ring marginé. Iring Ratu Déwagung mangda digelis. Jalan, Bibi. Bu, Bibi malonan, Bu. Duh, ingetang. Tolongin, Bang. Ai. Ih, yén sing kipekang jeg ngéncél baong ya kanti joh kalan suba ida marawat-rawat, nu léngkong baong ya marep kema. Sebeng né, prajani Ratu. Duh. Makeber monamo. Mangulayang di duur amboné. Sayang, sayang, Putu Bagus. Joh para bakat. Ai, ai, aduh. Kakin, boy. Tangkah cang témpél ci ban tengés. Dong nah, boy, ya tengés cang teka mundur nah beno. Aga tangkah yén bunguté tumpel. Pang. Ya kakelo tengés ya. Yéh. Yéh. Kéngkén né makasiap. Dadi engsap ajak papat. Kéngkén. Yén monto tedung puri Madyapurané. Mai ka alas sing simpang ida tu. Iya. Yé, Ratu. Yé, Ratu. Suba belo-belo. Mas suba ka di puri. Ratu Dwagung. Nemenin Palungguh Cokor Déwa mriki katelengin wana. Ngiring simpang ka pondok titiang Dwagung. Dwagung istri. Titiang ngelah biu batu nasak bulih. Wéh, jani lamis bungut cainé, busan kal ci nengil. Cang nengil ci siap. Tu kal nengil tu. Beli mesti menek. Né kal nengil ajak makejang. Putu Gunung, da sumangsaya. Yén Putu Gunung dot matemu ajak Agung Gég, ngong aliang selah. Oh. Kena. Hakan. Yén sing ragan jeg tok-tok banyak Madyapura kuda liané tu. Tu anggon kanti. Jeg cager. Cager. Nah, apa? Lah, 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 mulih. Lah, lah, mulih, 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 mulih. Yén suba I Mongkég maan ngiringang anaké agung sing dadi baang ajebos. Gusti. Nak sapunapi Mongkég? Ten kanggé Mongkég. Wéh, jeneng nyainé. Sapunapi jeneng titiang jelék san? Melah jegég nyai. Nggih, kecap titiang. Bener, mula bibi jegég. Ajum nyainé makenyir mara orang jegég. Nak jati nggih. Buah kekeneh ba nyai. Indik napi? Anak ngudiang nyai mai. Sing ja sangkané ngalih prakanti. Gusti, ngrereh prakanti mangda polih. Samaliha manjus titiang taler mangda polih. Aget pisan titiang manjus, Gusti. Aget kéngkén, Bibi? Aget titiangé manggihin bé julit gembrong wau. Pantes. Kanti kasanja nyai kayeh ulian kelangen kén bé julit gembrong. Nah, nggih, nika ampun. Ratu Déwagung. Sapunapi teges pangandikan ibun Cokor I Déwa? Sajeroning tigang rahina, mangda Cokor I Déwa panak tangkil ring ibun Cokor I Déwa malih. Paman, aksamang nyén pajalan gelah. Réné makelo nyén gelah ngalih déwék Paman. Kéwala, dadi sadia nyén pajalan gelah, sida gelah nemuang prakanti Paman. Sampun polih Cokor I Déwa prakanti? Bener. Ring dija ipun sané mangkin? Prakantin gelah nu ditu di pasraman Toya Bungkal. Inggih, yén sapunika, digelis aturang ring ibun Cokor I Déwa, yén ten sapunika, layon pacang kapangguh ring puri. Pang da nyén buka, saja buka atur Paman. Jalané jani tangkil kapining Ida Hyang pang da kasép Paman. Durus, durus, digelis, Ratu Déwagung. Nggih. Sengkala, Pa. Didian melipetan. Ya, I Putu sengkala, Pa. Sengkala kenapa? Ya, kena panah. Kena panah? Oh. Matatu ya, matatu? Matatu, Pa. Sanget, sanget. Sanget. Menapane matatu? Jitne bolong, Pa. Gebug kelajak bungut, wo, bener guyu-guyu masih. Itu satuan orang kene bapa. Jar, ke. Saja sing, Pa. Men anak kija tumben aeng bingar sebeng Putu melipetan. Men suba misi tetujon pejalane te dija petetekan mara. Oh. Bapa pang nawang. Aget sing lebang tiang. Tu yen sajan to lebang tiang, Dewa Ratu. Leb. Kudiang tiang nae, Pa, kudiang tiang nae, Pa. Neneng beneng ang dija dadi bongkol nak nyemak satwa. Aget sing lebang, yen lebang kudiang. Nyen dija pidan kenken. Tesing kita ya. Ih. Nyeng. Bapa kaden ngurin tiang ngalih timpal. Man, man. To suba disuban tiang luas ngajak I Beli, bin jepne dong jeg nadak. Macempleng I Beli matakon ken tiang. Putu Gunung, ada bayu ngalih tunangan gitu banget ya. Suba nas keto, men dija nyen tedoneng nang buktiang. Keto ang tiang engal meka I Beli, makelo nang pos sing teka, ne badas makelo ngantos yo, mitu, ada nang celeng alasang pokon mitu mi, ada nangon sate, suba nas keto, srik-srik tiang, ada benang po, kresek, kresek, kresek gitu. Oh, sinah to celeng sing itu ya. Titis pepanah tiang, Dewa Ratu, iya pentang tiang panah, seret, seriak. Duh. Woi. Apa meseriak to aeng kanti memunyi celegokane batun salah. Paman menek sentul mecelegot. Apa to, apa tepuk, apa? Ida Dwagung Istri uling jagat Madya Pura, Pa. Ih, sajan ya gitu. Aduh, seken nih. Buka ratih nyalantara, listu ayu. Dah bapa tuturina, bapa ba nawang Ida. Jog malu ne nawang, pidan pa nawang Ida. Ci konden ada bapa biasa ngayah di puri kaya ngapane tawang bapa. Abeh gaya kene bapa. Man. Sing kaden ci bapa nawang pesengan Ida dugan Ida mas bapa ngayah ke puri. Weh, to nyongkong ten kebo. Man. Totohna. Apa? Yen sajan tawang pa pesengan Ida. Beliang aja saput. Saput apa dan tu? Bagu. Saput bagu ni kan ketik-ketik batis. Gantin bapa anget sasih karo jani. Nah, yen tawang pa beliang aja. Mula bapa ngaturin Ida pang ngesengin putran Ida keto. Dewi Kuntara Wati keto pesengan Ida. Dija keralih pipis anggon miang bapa saput bagu. Nah. Mema dongengalan jani. Panji adat ki dah. Beneh, beh, patuh Ibu tu jak I Gangsar, mesuriak, mara beli kalah. Kadang tu beli jejah. Abeh. Mana? Jani beli yang. Oh, oh. Sajan. Sajan. Aku dah. Abesik kan? Abesik. Man. Jani jam jalan. Jani. Nah, main apa saya? Wadah. Sing dingeh ci, dang orang nyak meliang. Bisnis sing bapa tanggung. Oh, ketuang. Oh. Men anak ngudiang kone Ida mai ke tengah alas. Kene, Pa. Oh. Mawen Ida narasara ke alase. Kedah kayun Ida ne bakal ngidih tulang. Ngidih tulang. Oh, ada karya di puri lah ne. Bakal ngidih tulungan, Pa. Yen nyarap marang. Pa. Nak kengken nunduk Ida di puri lah ne. Ida kelamar kone ban agunge uling di Linggamaya, Pa. Agung Linggamaya, bin. Oh. Men awanan Ida makarsa kanti ken putu. Oh. Keni kain ngayah mebak lande ke puri. Don. Men nak kengken. Ulih kengken ja ban putu nulungin gelah, pang sing sida atep kelawan agunge di Linggamaya. Gelah ngudiang nyak musuh, kitu men demen mabaos. Oh. Ida maosang Linggamayane satrun Ida. Nak mula saja, putu. Yén ngawanang saja cara raos bapané. Inggih. Ida madué ming siki uli Puri Kerta Buana. Nggih. Uug jagat Idané naké lingsir lanang wadu kasedayang. Naké alit né mapesengan Ida Radén Kertawijaya. Nggih. Né sing seken ban bapa ngetutang gatrané. Ada orta naké alit suba séda bareng ngiring pamargan aji minakadi biang Ida. Ada masih ngorang nak alit nu nyeneng. Nah, yén né ja lambian bapa ngugu ortané. Apan layon dané Gusti Patih Anom ba, sing ada nak nepukin dugan petelasané karma palebonang layoné né séda di payudan. Nggih. Dané morta ngengkebang nak alit. Ya. Nah, yén sajan Ida Dwagung Putra nu nyeneng, iusan Idané, amun tuuh putu jani san ba. Ih, iya. Po, Po, sedal nawan satua sing itu. Yén dané Gusti Anom mirip ada man ya bapa, Po. Yé. Nak mula dané Gusti Anom sing nak mula yaban bapa, nak sak besik dané iring bapa. Sing dang kenceng angan dané to. Oh. Nah, nah, wiréh kéto unduké pangguhin Ida di puri, kénkén tas bet putu matur. Yé, bapa mabalik kuri, to yan kéto suluré unduké sing kangen kén Ida apa? Hé, to. Bapa tua bang putu keliab kangen, yén sing ada jalaran kenehé kénkén-kénkén, ngudiang kangen kén nak istri marabian. Naka nyén ngambil Ida waké pocol apa? Jatiné nak kénkén keneh putu beneh. Aéng bingar sebengné mulih né manangkil kén nak istri jegég. Ya. Hé, to. Ya. Jatiné putu nak ada bayu nak putu demen kén Ida lané. Ya. Hah? Hah? Oh, nak ada keneh demen kén Ida lané. Abeh, nyaru bongol, nyaru kolok, jani. Yé, Ratu makejit ya. Wé, bapa sing masalah awak ba truna nak nyandang. Nah, wiréh kéto pikobet Ida yén dadi ban. Kénkén ban putu ngayah, pang Ida sing teked marabi ka Linggamaya, pang bapa nganggon mantu, putu nganggon somah. Pa. To naké perlu jani kenang iba. Awinan tiang sumangup réh gumanel rasa ring keneh. Apan? Apa kacagerang sanget? Wénten kadi bapa. Oh, bapa né milu-milu. Cager. Nggih, to nanang né pules jumah. Manian kéto bena miyagan di marga pacuru truna, pacuru cerik, mara bena kalah, gelur-gelur awaké ndén. Cang sing nyak kalah nanang, cangé jumah kalandalang, cang kalandokang, cangé dapaté. Sing iba nak malu kenehang. Ya gaé sing kakeneh benikin Ida ngayah jeg sumanggup, laguté nak istri jegég nikain awaké. Yé, bapa sing pantes milu ngenehang. Men yan sing tiang ngiringang, sebet tiang kénkén. Bapa liang kenehé. Pét juang aget, payu dos tiang nyidang tetep ring Ida. Tiang demen, bapa sing. Milu demen. Yé. Tuh. Misi cara raos putuné sebet putu, bapa sebet, lega putu, bapa lega. Kala yén peték soroh durinan tongos sebet kelawan legan bapa, putu patut dimalu. Yén dadi ban bapa ngalih somah, da ngalih ceti, alah apa sekayan gelah padidian cara ngalih pangupa jiwa, cacah bakah yén dakin liman gelah pawakan merta, bandingan kén ngamah nasi tulén, benatakang kaung idih-idih kapisaga, apin kén rerama. Sajan nak sing lega kén pianak, sajan sing itu tu. Awé. Kénkén. Nang kenehang, Po. Cén mirib ada pianak muani lénang kén tiang né sandang tohin bapa. Ada. Yén pelengan panak mula putu gén anggon bapa panak. Man. Suluré pang beneh. Sulur, sulur terus sulur gén nén kénkén. Jak pragat nglekah. Yén putu beneh né, marasa kén ngelah nanang tua blog, bin pacul buka bapa jumah. Yén ada keneh demen kén nak luh, moran malu, da isinina kenehé demen. Ia suba sumanggep ngiring kal dadi kanti, dadi petampih Ida, dadi mara bin mabalik moran kén bapa. Nah, betimbal kebelet nu ben jeg jangklak-jangklak ngepeh. Yan kéné pesaut bapané, baos bapa kén tiang, rumasa tiang. Bapa sing isin nénénang. Oh, sandang. Apan kelih buka jani nak bapa ngamertanin déwék tiangé. Sandang, mirib suba ngeteh rasa bapa. Liu san tiang nyakit muka bapa. Nggih, legam kenapa nggih? Kuala, yén sing sida tiang adep muka jani, sing sanggup, bang, kadong mati, mati, tiang mati kenapa? Mati. Gangsar, nah, siang malu yogi siang. Kija tu? Pang tiang mati, Pa. Kéngkén. Mati. Nggih. Jani. Nggih. Men yén putu kal mati jani. Bo nganten, bo. Bo nganten. Hah? Aduh. Bo nganten. Bo. Bo nganten. Nah, lamun buung sar gingsir lebang-lebang panak bapa. Sing. Yolas bapa tulungin atuang di dia ada pangkung dalam. Sing, sing. Kemo pang pulang. Sing, sing, sing. Sing, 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 sing. Sing, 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 sing. Bung, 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 bung. Sing, sing, bung, sing, bung, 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 bung. Bung, bung, bung mati, nganten-nganten kok. Tuh. Nang adeng-adeng. Nu dogén kedropon bayu trunané ada kang putu. Bapa mula nyugjugin keneh putuné. Pang da cara sesenggake bapa tua uluk-uluk pianak. Liu truna bajange maang bapa tetuladan. Jani mademenan nang duang lemah, duang peteng, bin telun suba majalan nganten. Konden mabayah anggehan celeng, nganggeh baas anggon magaenang pianak. Mara 2 bulan tengah bapa ngelah mantu, suba mulih mantun bapa ngaba belingan. Né jengahang bapa, yén sajan bani mati putu melanin demené ngalih somah. Né mula anggon bapa suksma. Nah, cutet kéné putu. Punapi? Dija da Déwa Agung Istri jani, depang bapa matur. Tegarang bapa bungut bapa tua bin maong kal matur. Yé, Ida suba budal, Po. Budal, nggih. Mawali ka puri. Apa? Ya, né bakal di puri, ya. Kal kéto beloge putu, putu. Né, Mak Tuah. Suba makita nganten, nak istri suba taén iring. Jangkana Ida tedun mai ka alasé. Sing nang ing bibihe Ratu Déwa Agung Istri. Ngiring simpang mangda wikanin nanang titiang. Nggih, Mak. Nak bo, bo. Hah? Bo. Suba kéngkén. Bongsap jauhnya. Mangkin kéngkén iki, Po. Wéh, tuh. Ya. Da nyén sebet. Putu sakitin bapa jani malih ortané. Bin pidan pamendake uli Linggamaya karteka mendakin Ida ka Madyapura. Nggih. Cadang pamargan Ida di tengahing jalan. Raris. Pang da Ida kanti kema ka Linggamaya teka. Kala sura beli ajak. Simpangang ugi Ida mai. Hah. Ditu kal bapa ngrincikang danaya. Pang sida misi amun kena bagus. Nggih, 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 Po, nggih. Antosang dini bapa ngwangsitin beli ya kala sura. Nggih, nggih, Po. Semalan macelaban pang jak kanti beles. Ini apa jani? Di. Ya. Iraga musti ngeka daya. Yén nyaru dadi pragina, dadi juru hébat. Sarwa ngayah pang tawang. Nyamar apang ortané. Singit sing ada nak tau. Dan. Baik, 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 baik. Ruk. Wah, cuma males. Sing ingetang gegaén. Mara udah nak keruas mau payasaken. Sing nyalang ilmu truna. Nak lakar ngiring Ida Anaké Agung, lakar menak rabi sing bagus-bagus sang ngawak uli kota. Panjak-panjak Ida suba arin ci pada makejang. Ampun. Man, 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 man. Aman. Kéto masih cai ceraka. Ya. Suba tragia para makejang. Sampun. Tedung Agung. Sampun. Lelontek, umbul-umbul, pacang ngerob-rob suba. Sami, sami. Mapan sampun sedia parek-parekan duwé jaga mendak Ida I Ari durus mangda tan kasép. Mangda gumanti kasép, jalan, giring. Giring, giring, giring. Jalan, jalan, Paman. Giring, mangda nénten kasép. Ah. Benyol ci majalan. Né suba paek di puri né. Nah. Ngaling-ngaling gitu. Oh. Ah, niki, niki, niki. Aduh. Jang, jang, truk, jang, jang. Eh, jang apa-apané, jang apa, jang? Napi jang, jang, truk, jang, jang, truk? Tuana aban-aban. Kénten naé, mau. Apa aja kéto? Nempelin jang, jang, truk, jang, jang, truk, kéto. Tuh, madan raos becat, tuh. Bintang Nugroho di tiang, Ibu Agung. Bening. Menapa to aban I Déwa dadi sarat pesan, Ning? Kemon wénten gagapan di tiang Yadi. Bih, to né sangetang I Déwa san. Yén pét ibu kuangan dini di Madiapura, ija ibu buin lakar ngidih. Ampun, Ning, masih mulih kemu, Ning. Pamekas mangkin, Bu Agung. Mangkin titiang nyungkanang, Ibu Agung. Ah? Titiang kairing ban para panjak sami. Dados néwuh ipun ring bentingan titiang.